Haimena je tingchu ma i, zai kelum, nemai ’ncheukeu zie ’ngkai tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Pesuangka ge North East State, Manipur ge hezat kena, chuna ting ge ’ngki menai Kukime kakge desie siang kailak ze, kakleube kakbuakbe patbe lam gene, Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne ngua kaki de lei acheu lei du, chipau mai ge Manipur ge besuitewbepeu Chief Minister N Biren Singh bam mak ta lei. Lei du officialme ne sa ze, Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze, chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene ngua ’mpau ra hangge pat kadaibe chai kakge Delhi ge kû gai leu gu lei ze kacheu lei. Zai chuna riâ chang ze Manipur ge tingkum kat peirei tat ti ze hezat kena kakge sie siang kailak ze kakleube pendau ze bambe za hezat kena kakge ’ndaikau lunei mei cheube ze pelam chî dia lu makbe ziegene de lei. Chipau ziegene centreme ne hezat kena kakge de du ngua ’mpau ze hezat kena kakge ’ndaikau lunei mei kacheube lam ge tatkeu dezaine chuna Manipur ge hezat kena ’ngki menai Kukime kakge kakleube patbe ze du teleu ’ntia ra hang numai de lei. Zaine North East State Nagaland Dimapur District ge henaikum Urban Local Body, ULB gu election bambe ge mâ du kakleube ga ze desie yibe zaine pelui yibe gene bamchi le ra hangge Dimapur District Administration ne District Level Coordination Committee meeting herua kedibe Dimapur DC Conference Hall gene nguatew de lei ze kacheu de lei. Meeting herua ge kelo ge besuitewme, gaonburasme ramme, colony chairmansme ramme zaine recognize tew lube political parties lam gene kecham cham representativesme du wang gai lei ze kacheu lei. Zai Nagaland ge henaikum ULB, Urban Local Body gu election bam rabe ze namai keu anui suage bamme wang rabe ’ncheukeu zie 26 mai ge bam gu de lei. Zaine Nagaland ge wang rabe ’ncheukeu zie 26 mai dezaine ULB gu election bambe ziegene district gu municipal zaine town council areas ge state government tâtewme leine je paid holiday pei gu lei ze state gu government ne ’nzenai sum mai ge rangba gai de lei. Paid holiday kacheube ze penui tângeu tew mak ze du penui hî pei rabe lei. Zaine North East State Assam South Salmara Mankachar District ge namai lut ge tingruibe gene hedui nai ze kahereube wang dau dui lei ze kacheu lei. Chipau ziegene District Administration ne Brahmaputra ’nggeuki taige ziemmename ramme tat ’nrui mak ra hang, zaine pebaume wang herua mak ra hangge nam ze kamtuâ ni lei ze kacheu lei. Zaine tingsiabe gene kakleube pat mak ra hang, ’ntingchi le ra hangge Border Road, Hasingimari Thinali benai Sisumara BOP kakge du tingmuî ’nchat 10 gene tingchu ’nchat 6 riâ kechangbe pebaume hangmedai peirei herua mak ra hangge du District Magistrate ne Section 144 CrPC kai gai lei ze du kacheu de lei. Zaine Assam Karimganj District, Badarpur area kacheube bam ge tettibe dam mai tingchua ’nchat 12 pihî ge hemei meikeube gene kelak kat gene mina hang mengeume je meichat ni lei ze kacheu lei. Mina hang mengeume je kelak kat gene hemei ne meichat ni be ruage mina hangchuma henapoine lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge henaikum tingruibe lam gene chuna ziemmena chai chang dibe hang 35 peirei chang de lei ze acheu lei. Zai district 15 ge hedui naibe gene ziemmena lung hereu ze bamme mina lak kat ze chang 61 peirei lamui. Zaine hedui naibe lam gene penui ki tew'nsia nime mei, nune penui ki ge bamchi lakme mei ze mina chang changme bam kuabe ’nseu bam relief camp ge la lei ze kacheu lei. Zaine helu tâtewme ramme ne penui gu helu bam kecham cham ge mâ himra ling gai beibe ramme ze du hedui naibe gene tew'nsia kam de lei ze acheu. Zaine district kecham cham ge ziemmename teilungbe bezat kecham chambe ramme ze du tew'nsia kam de lei ze acheu, kauring kecham chambe mâpui ramme ze du chai kam de lei ze du kacheu de lei. Leuse du chuna Assam ge tingruibe ze ruindua leu gu rei lei ze du IMDme ne sa lei. Zai nemai lut ge Indiaram state bebam kecham cham ge tingrui gu lei ze kacheu de lei. IMDme ne sa ze tingrui ’nchi sang ze rui gu lei ze kacheu lei. Nemai lut tat hangbe hezie mengeu ne lung ge state bebam kecham cham West Bengal, Sikkim, Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Mizoram zaine Tripura ge, zai chirunne mak ze Bihar, Odisha, Jharkhand ge du tingrui ’nchi ze rui leu gu lei ze acheu, zaine Goa, Maharashtra, Kerala, Karnataka ge du tingrui ’nchi ze rui leu gu lei ze du kacheu lei. Zaine chuna tingruibe ting ge anui haimena mâ ’nting ra lei, kedei kaheluibe kang hemei mei dauduibe ge mei, nune himbang châ gai beibe, zaine himbang kau rabe kang ge mei ze tat ’nrui mak ra zaine mâ tâ du tew mak ra lei, kakleube pat rabe gene anui haimena mâ ’nting lube ze yi lei. Zai chuna ting ge Assam, Manipur, Nagaland zaine state kecham cham gene anui Zeliangrongme ramme hela tâtew ra hangge kecharangkâng hi ra tatme mâ ’nting ra lei. Tâbam pelui i makbe spa, mipum binbe ki, pelui siabe tâtewbe ki, zaine hezau zuabe ki, kecham chambe ramme, zaine ziemmename je kecharangkâng chuadui tewbe bam fake call centre ramme ge ze mâ tâtew mak ra de lei. Policeme ne mina ge kie ze anui Nagame zaine chipau ruage Zeliangrongme du hai ze nîm kam de lei. Zai chuna kebangkibe bam kecham cham ge du aipau fake call centre, spa, mipum binbe ki, mâ pelui siabe tâtewbe ki ge tâtewme ramme anui Nagame ze du nîm lu ze bangme mina gekieme ne bam ra hangge numai de lei. Chipau ziegene ai Zeme mâ ’nsa lam gene anui Zeliangrongme leine hela ge kecharangkâng hi ze bam ze mâ pelui siabe tâtewbe ki ge â tâtew se lau kacheube ze ’nting ra hang chilia gai de lei. Zaine Delhi ge Delhi gu excise policy case gene nîm lu ze bang ze bambe peu AAP gu convener Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze chuna Tihar Jail kebang ge bangbe ze ’ndi keu zie kechum riâ kechangbe bang ’nduâ dai ra hang zenai sum mai ge Delhi Rouse Avenue Court hethurambe ki ne kamkeu gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu ting yi ra hangge sia ra hangge pie ze ning katinggeume mâchi kamime India Meteorological Department, IMDme ne sa ze North India pebâm kecham cham ge lumbe lum du hang gu rei lei ze ’nzenai sum mai ge sa lei. Zaine Delhi ge mina hang mengeume lumme ne chai di lei ze acheu, zaine Noida ge mina hang kereu chai di de lei ze kacheu lei. Mansapaume ne sa ze Delhi ge ’nchat kak riaksena ze kena lung gene lumbe gene mina hang mengeume chai di lei ze acheu, zaine Noida ge ’nchat kak ’ngkai ze medai lung gene lumbe gene mina hang kereume chai di lei ze kacheu lei. Zaine Andhra Pradesh State ge Pithapuram ge MLA tabam pung ze bambepeu Jana Sena gu chief besuitewbepeu South Indian gu film actor Pawan Kalyan ze Andhra Pradesh State gu Chief Minister Chandrababu Naidu pampeu tew ra hang Andhra Pradesh gu Deputy Chief Minister hang kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Bihar ge kecharangkâng crore chang kat ze haî sena pei ze teleu ’nsap kaibe Nalanda University campus Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne ’nzenai sum mai ge letpatbe tâtew gai de lei, zai Bihar ge university kedibe Nalanda University ge pelane kena lamui academic block ze classroom hedai lamui zai classroom hedai ge lesiname chang kat ze haî sekui me gu dui lei ze kacheu de lei. Letpatbe tâtewbe kahangibe ge wanggaime External Affairs Minister peu S Jaishankar, Bihar gu Governor Rajendra Vishwanath Arlekar, Chief Minister Nitish Kumar zaine foreign countries kecham cham kereu ze sena gene envoysme du wang gai de lei ze kacheu lei. Aigene namai ’ncheukeu zi ’ngkai tingkum changna ze ’ngkai ze medai bamai tingchua kedeirei ’nsapaube za loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.